ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯁꯨꯕꯥꯁ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯂꯩꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯈꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯉꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯨꯕꯥꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯕꯥꯁꯇꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯇꯥꯃꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯨꯕꯥꯁ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯥꯍꯦꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯄꯤꯊꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯕꯥꯁꯇꯨ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯄꯥꯕ, ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯨꯕꯥꯁꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕ, ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗ ꯃꯩꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ." ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯄꯥ ꯁꯨꯕꯥꯁꯇ ꯍꯪꯉꯛꯏ, "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯕꯥꯁ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯪ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯟꯈꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯪꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯗꯥꯛꯇꯔꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯨꯕꯥꯁꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯐꯨꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯥꯝꯈꯤ, ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯁꯣꯔ ꯀꯥꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯌꯦꯡꯒꯨꯟꯗ ꯃꯤ ꯆꯠꯄ, ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯈꯣꯔꯣꯛ ꯈꯣꯠꯄ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯕꯥꯁꯅ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯕꯥꯁꯇꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤ, ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯉꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯐꯨ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯌꯥꯟꯗꯁꯨ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯈꯪꯉꯤ, ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯅꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯆꯐꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯐꯨꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯅꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯣꯔꯕꯣꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯠꯂꯦ꯫ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕు ꯈꯪꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ, "ꯄꯥꯕ, ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ? ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ." "ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯄꯥꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯁꯨꯕꯥꯁ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ,
Ipagi nganba nakhoi aina laikhidraba matung mafam masida lakanuko aina hek laikhidraba matung dagidi mafam masai phatraba bukret saroi ngaroi tinmu laimu mayamna yomduna laikhagadabani matang asida nganbana mu hairi adu paba karigino asukluba laising asibu sanapotkum sanaramlibasibo aduga losinbana karigi yadribano masida subasna hairi nganba ipa ngasidi ofam singse loina hairage ofam singasi aina hana nangonda haina ba tawbani adubu nangdi aibu sauduna adum chatkhredana aisu tungda asuk yamna warakani haibadi khalludabani paba wafam du karino aina su chingnaba kaya amalei pabagi wari du lithopiro aduga nasage chingnaba sisu kokhalbiro paba masida subasna hairi aina maiba ama oina miyoi kaya kaya gi thawai kanki aisu laikin loinabagi apambati pokhidi tawroi haina su khankibani adubu isu ahan yoimayaina pungkak chawrakpada imolata amuk miro lakledana maduda aina nauna lakadoriba isu adugi maramda aina lai khoiromduna yengbada subnagi tha tara khaktang punsigadaba oiramki wafam madu khangbadagi aina aibu tambiriba oja aduda wafam punama haibadagi oja aduna wafam mama hairi baba maiba aduna kari wafam hairakpage haige taw oja aduna ingonda aibu lai kauduna lai sanau aduga laising adudagi nangna khangningliba sing adu khangba yagani haibadagi aina lai sanabagi lairon tamkhibani asumna aina lai sanabagi lairon hairakpada tha mapan changki ai yamna kana honnakhibani masigi matung aina nongma ahing nongyaida aikhoigi maningi boroi pambi adugi manakta satlaga lai kaukhi soifadraba laiwa aduna akiba phanglaba saptra kayaga loinana aigi inakta lai ama lakhi lai aduda aina isudi paranibu karamna kangani hangbada lai aduna ingonda asumna hairi he amaiba nangna nangi nasubu hinghaninglabadi nangi layoi khrabi nupi adubu kauduna magi thawai adu oina sijinnaba yagani adubu hariba thabak ase taibang kanasu ngamkhidri adu yaba adugi haibani masigi su mathakta nangna hapliba thawai aduna hingadoriba se supnagi sahi 35 khaktani haibadi nangna thawai hapiba nasu aduna sahi 35 subada mahak sikhigani aduga amaromda thawai amabu sahi 35 sijinarubagi amaiba nangsu nangna siriba matung nangna sijinaruriba thawai aduna sahi 35 sijinagani adubu maiba namu taibang mina lai aikhoibu laiwa tawduna sijinabadi lai aduna tokninga matamda tokpa yai maduda maiba aduna anam kallurabadi maiba aduda oina wansilaktuna hatpa phawba ngamido adubu laina taibang migi thawai adu sijinnakrabadi tokpa ngamdi yamna wana khanglibani puba thangba ngamloidaba achaw achawba thabak kaya sijinnagadoribani aduna nang wakhaldi munna taw asumna lai aduna hairakpada ai wakhal yamna khanki pokpada ngariba isu adu sikhigadabagi saru matam khara leminnaramlaga isu ipu punna sikhrage khanduna lai aduda thawai kauraga haplage haina khumki lai aduna su yabiduna isuda hapkadoriba thawai adu mathangi hapta asida punna laklage ngasigidi chatlage haina hairamlaga mangkhre asumna hairaga subastu lokhuri ngasai makhai wakhal amada tawtuna subasna liriba wari adu tariba nganba adu mikap thorpagum aisi chaphut thangalambani ne baba ai champut amta lorukhige asi hayamlaga mahak chaksangda changduna champut adu karamna tawribage haina yengba changi matam adudadi maisu mulamle aduga champut adu su mulamle masidagi nganba champut adu tengut amada haidoklaga thang suri amaga puthori satna wakhan ama khali kainuni maisu mulami aduga champhuti mulami kamai tawri jano ne asumna khanduna saksangdagi parap thorakle aduga morada champhut adu thamle makuta thang sori adu pairaga mapanda parap amuk thorakle yumdugi awang thangbada hauriba lapu pambi sing arudagi mana ama
suri aduna kakthare aduga samas ki mawongda kolaga sare aduga amu imungda prap changaga mana thamlamba champut adu lana saba samas aduna kotlaga mapata illi paba champut se khara chasin si se mapa subastu amurak anira huklaga saningre haiduna sadre masidagi nganbana paba ngasagi waridu makha kamdokraba isa di parani di hojik sahi 13 khara hele kaishu thudokpa tawdrina wafam adu tabada subasna tawroine tawdanaba mapu subas aina somda honaribasidi wari makhali rake tawko kadai yaukraba wari do pabana kaukhiba laidu isa di parani da hapnanaba thawai adu hafta ama leiraga purakke hairamaga mangkhre baba ai ningching la asumna laidu mangkhraba matung ai yumda halakle aina phamungda hiplaga leiringai imogdu kappa lawba hori tanza adudadi aidi pakatpana loirabani aina hapkadoriba thawai adudi hafta ama leiraga lakadabani hawjik karigumba imo wasi angang unarabadi aina hinghanba ngamloi wakan asi khanbada ai tumpham lakpham khangdi adubu imo latadi anaba hendilakpadagi hospital da purunaba haiduna adum pukhi yumsida aiga isu ahan joimayaiga lehukhi matang aduda aina mapanda amuk parap thoklaga lai adu amuk kaukhi matam aduda lai adu laklaga mabu kaubugi maram hanglare aina imo adu hospital da pukre karigumba isu adu ngasi taibang pharoklabadi thawai hapa ngamloroi kamdawni hangi masida lai adu na hairi phare karigumba nangi nasu adu ngasi taibang pharobadi aina thawai adu hapirage adubu amaiba aina hapkadoriba thawai asidi nangi nupi adu natte aina kauraga hapa thawai oigadoribani nangi nupi gi thawai adudi hafta ama leiraga lakadabanina madu lakriba phawba atopa thawai ama mahut siningadoribani adubu aina hapkadoriba thawai asidi haina tanaba khara waba thawai oigadori aduna nang kharadi cheksilu thabak asi tawdringaida tokpana pharoidro asumna lai aduna hairakpada aina thukningba thuklasanu aigi isudi hingdaba yade asumna haibadagi lai aduna phare adudi nangi nasu aduna horen karigumba taibang phawrakpada sirabadi ai kauru hawjikidi ai chatlage asumna hairamlaga mangkhre masigi matungdagi isu adu sire haiduna hospital dagi paulakhi aina khudak aduda maningthongda chenthoklaga lai adu kaure lai adu su khudakta lakhi masidagi aina angang adu leitre haina lai adu da haiki adubu lai aduna arubu wafam ma hairi papa masaidi mana yani hairamaga hojik kari amu hairage haige tawko lai aduna hairi amaiba aina purakliba thawai asidi nupi gi thawai ni nangi nasuduna nupi oramlabadi aina hinghanba ngamgani aduga nupa oramlabadi ai thawai hapa hinghanba ngamloi wafam adu tabda makalam lamba aigi maithongse nungsuk nungjanaki masidagi ai lai adu yena khada lehillamlaga imungda changaklaga hospital dagi mi kumakpa ngaikhi masidagi ngahak leiraga hospital dagi mi mathang hanarakle aduga imu amadi isu makhoisu halakle aina isu dugi manakta prap changchinduna yengbada nupi oiramki aina khudak aduda lai adubu sumang romda laknanaba kaukhi lai adusu thuna yana lakle aduga mana porakpa thawai adu hapchinki asumna isudo hingle mayamsu haraunare masigi matung hafta ama pharakle isudu masa yamna kana nungairaktre aina mihun jengbada magi matam lorakle haiba khangbadagi numit adugi ahingda lai adu kauduna wafam punamak tamki masidagi lai aduna nasuda hapliba thawai adugi matam loire aduna aina purakliba nangi nupigi thawai ase oina haplasi hairi asumna lai aduna namagi thawai adu purakpadadi ipadi khongdagi kok phawba tu chungkhibani matam kuina kainaruraba namagi saktam ubada isa ase ison sonthabagum thamoi pena kapkhibani ne asumna isu di paranida
ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄꯗꯁꯨ ꯄꯨꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦ ꯄꯥꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯨꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯨ ꯄꯨꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯥꯔꯊꯅꯣ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯀꯣ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯜꯂꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯨ ꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯨ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯇꯥꯛ ꯀꯩꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯨ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯁꯨꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯟ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯁꯨ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯅꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯠꯅꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯁꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯅꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯨꯅꯍꯟꯕꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯥꯍꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕ ꯏꯆꯥ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯍꯤ 13 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯨꯕꯥꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯨ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯁꯨꯗ ꯆꯪꯂꯝꯕ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯉꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯏꯁꯨ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯁꯨ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯟꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯆꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯟꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯁꯨ ꯅꯃꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯦ ꯄꯥꯕ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯨꯕꯥꯁ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯨꯕꯥꯁꯇꯨ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯁꯦꯕꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯣꯏꯃꯌꯥꯏ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯨꯕꯥꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯟꯕ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯨꯕꯥꯁꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯟꯕꯁꯨ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯕꯥꯁꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯃꯜ ꯂꯧꯕꯤꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯨꯕꯥꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ
माना आइबु सेंसिकी लौदना आइबु ताकपी तंबिरकपनी अदुना ओजा अदुना लाकपीदबा यादे हायरगा करीगे अइना चलोइदगे नंग ngahak leiramu ai lai khurumnaba posai khara laurukhige ko asumna hairaga maiba thonba imungda sangki matamasida nganbana khalli aina maram khangdana babungbu kaya lana laururaba madi penthokpa kathokpa ngakpi haiba thamoiduna ngasidi magi mi watre asumna khanduna leiringai thonba du khaw ama jalaga thorai khaw adugi manungda pena ama yauribadu nganbana uki adubu wadi haidana maibaga punna lakhi asomdana lata yoimeyai tiparani subhas ki manakta yauduna imungda sangaklei matamaduda subhas tu magi phamungda na heraga leirami diparani na kaptuna chensilli aduga mapu konduna kappi pupu kaino ngarangda ikan kanal lehoraga ngasi taram lesibu kaino hai isu thoibi nang lakabra nungaire isu ani ubase pupu sirasu yare subasna harauja penjaduna hayakliba wafam aduda latana kari wanoda mapu hai heidi kari gi sidino aikhoi asu yamna leidi sidi nachanupa na maiba kauba sakhrabane layeng laga adum farkadori sidi asumna wari sandaringai nganba amadi thonba laklei masidagi thonbana subaspu ubada khoirumjari aduga kari karam tawribano hangi masida subasna nganbada mamitna yengduna masusing amadi mamu adu satan kho haina ingit pirakpadagi nganbana magi nupi latada hairi mama maning maya se wairam ata taithu uso aduga yoimayai nangna la khara amta hekluso diparani nangna mamagi mating khara pangu asumna nganbana haibadagi mathang loina chatna khre masigi matung thonbana hairi oja kari kamdokse haibano nanauna sum yengjabada oja gi punsi sibu ai khangi thonba ai kuina hingneroi haiba ai khangi maramasi leibana aina nangbu koubani hojik aina lai taruk sanari lai singasi aina loisinba ngamloidori aduna aina sikraba matung aigi yumsida lai sing asigi leifam ohenduna nangna phajinduna thamlo karigumbada nangna lai sing atu ngamduna aigi yum asidagi tanthokpa ngamlabadi aina leiriba yum hingkol sei nangi oijaroko nangi ayaba yawduna namduna munnaba honaraklabadi miyoi adu manglaknaraga sibu worasanu matang asida thonbana oja mafam masida leiriba ojana losinba ngamdraba laising asibu aina karamna losinba ngamgadoribano oja adubu thonba aina laikhidraba matung laising asi mafam asidagi hendokpa ngamdanaba nangna pharaga thammune natrabadi isu ani se awaba tagadoribaniko फगनी ओजा आई होनजगे असमना थोनबा अमदि सुबास लाइसिंग अदुगी मरमदा वारी सानरी nganbadi khangdabaniना तुमिना अदुम तारी मसिगी मतुंग थोनबना मनिंग थोंगदा चटलगा मागी पेना अदु लेंदुना युंगी अकोइबा अदु चटखी असुना लाइगी ओइबा खरा येंबदगी महाक्सु खंगले मफम मसिदा लाकना फानंग ngamdraba lai leire haibasi महाक्सु खंगले मसिदगी इमुंगदा चंगकले अदुगा हयेंग लाक्लगे हायरमलगा हनख्रे nganbasu mapabu seba tawduna lehawi thonba chakhraba matung nganbana mapabung subasta hangi baba aikhoi gi yum hingkol asibu karigi maiba thonba da pithokadoribano ipagi nganba mafam mase aina hek sikhraba matung dagidi laigi laifam oihoragadabani aduna aja puja tawragasu sungkan kanararoi maram masina aina pithokpani adubu mahak lawge haibadi hairamdedana mahaksu mafam masigi mawong ase ngasaina khangkrabani madi asumna mapa masa wari sanare matang asida subaski masu ani amadi mamau nupi lata sangakle aduga wari watai kaya sanari nganbadi chengwaluni haiduna dukan chakre asumna matamdu hawkhibana numit tare latana sak thongli aduga diparani yoimayai nganba subaski manakta phamlaga wari sanari asumna numidangdu makhoi chakcha toklaga tumna khre nganbaga latagadi tumdi subaski manakta phamlaga lei
ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯣꯏꯃꯌꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯕꯥꯁꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯕꯥꯁ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯪꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯡꯒꯠꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯇꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯕꯥꯁꯇꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯨꯡꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯣꯏꯃꯌꯥꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯟꯕꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯣꯏꯃꯌꯥꯏꯕꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯈꯔꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯅꯕ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯊꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯟꯕꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯨꯕꯥꯁꯇꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯟꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯟꯕꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯣꯖꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ"꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯌꯣꯏꯃꯌꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯟꯕꯅ ꯁꯨꯕꯥꯁꯀꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯨꯕꯥꯁꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯕꯥꯁ ꯁꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯅꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯟꯕꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤꯍꯦ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯂꯩ 19 ꯆꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕ" ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯟꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ "ꯆꯠꯂꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯆꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯀꯔꯃ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯗꯤꯄꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯁꯨꯕꯥꯁꯀꯤ ꯐꯣꯇꯣꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ "ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫